Чӑваш Енре вирус инфекцийӗсемпе чирлекенсем нумайланнӑ, 62% ҫитнӗ. Вӗсен шучӗ ан ӳстӗр тесен мӗн тумалла-ха? Кун пирки паян тунтикунсерен правительство членӗсем ирттерекен ларура калаҫрӗҫ. По-прежнему у нас вот Сывлӑх сыхлав министерстви юлашки ултӑ эрнери лару-тӑрӑва сӑнасах тӑрать. Иртнӗ эрнере ҫеҫ вирус инфекцийӗпе тата гриппа чирлӗ 12 пине яхӑн ҫын тухтӑртан пулӑшу ыйтнӑ. Статистика тӑрӑх ытларах чухне 17 ҫула ҫитнӗ ҫамрӑксем шӑнса пӑсӑлаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та республикӑри хӑш-пӗр вӗренӳ учрежденийӗсем карантина хупӑнаҫҫӗ. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх ытларах чухне вирус инфекцийӗ Шупашкарта тата Ҫӗнӗ Шупашкарта анлӑ сарӑлать. Кӑҫал вӗсен ҫумне Сӗнтӗрвӑррипе Тӑвай районӗсем хутшӑнаҫҫӗ. Шӑнса пӑсӑлнӑ виҫӗ пациентра ҫӗнӗ вирус, Б йышши грипп вирусӗ, парагрипп, риновирус тупса палӑртнӑ. Вӗсенчен пӗри те грипран прививка туман пулнӑ. Чирлесен ҫын чи малтанах тухтӑр патне пулӑшу ыйтма каять. Ун патӗнчен тухсан ҫул яланах аптека урлӑ выртать. Препаратсен хакӗсем ӳссе ан кайччӑр тесе Сывлӑх сыхлав министерстви сӑнасах тӑрать. Чирлӗ чухне пирӗн халӑх перекетлеме хӑнӑхман. Часрах иртсе кайтӑр ҫеҫ. Халӗ вара фармацевтсен умӗнче социаллӑ яваплӑх. Коммерци тупӑшӑвӗшӗн хӑваламалла мар, туянакан кӑмӑлне тивӗҫтермелле. Хаксен мониторингне ирттернӗ хыҫҫӑн ҫакӑ паллӑ. Брендсемлӗ тата ют ҫӗршывран кӳрсе килнӗ эмелсем, ҫавӑн пекех тӑван ҫӗршывра кӑларнисем кӑштах хакланнӑ. Телее, вӗсен шутне пурнӑҫшӑн кирлӗ препаратсем кӗмеҫҫӗ. Апат-ҫимӗҫ хакӗсем ӳссе кайни вара никамшӑн та вӑрттӑнлӑх мар. Ытларах пахча-ҫимӗҫ, улма-ҫырла, шӑтнӑ пулӑ ҫине хаксем ҫӳлелле кармашнӑ. Чи тӗлӗнмелли вара вӗсене ют ҫӗршывран та кӳрсе килмен, кӳршӗ регионтанах илсе каҫнӑ. Хаксене поставщиксем хӑйсем лартаҫҫӗ-мӗн. Иван Моторин премьер ку ыйтупа тимлӗ ӗҫлемеллине хытарсах каларӗ. Тавар хакӗсене республикӑри экономика аталанӑвӗн министерствин сайтӗнче тӑтӑшах тӗрӗслесе тӑма пултаратӑр. Хамӑр тӑрӑхра кӑларнӑ продукци хакӗсем чакни те сисӗнет. Сысна тата чӑх ашӗ, хуратул кӗрпи, купӑста, кишӗр йӳнелнӗ. Ҫавӑн пекех канмалли кунсенче ярмӑрккӑсем ӑнӑҫлӑ ӗҫлени те палӑртмалла. Кунта ял хуҫалӑх продукцине пасартинчен тата лавккаринчен йӳнӗрехпе туянма май пур. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Елена Гальперина, Андрей Спиридонов.